Namjaha na·song namja, angade namjan aganenga na·songkode, na·song namja tektek. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga Almorong TV YouTube channel-ko. Da·alni video-de na·simangna uan Bangladesh-oni A·chik me·chik saksa, an·chingni Garo Hills-o songdongenggipa A·chik me·chikrangna mingsa kattako ua share ka·ataha. Ua maidakgipa kattako an·chingni Garo Hills-o songdongenggipa A·chik me·chikrangna aganatachim, na·simang uni agangipa kattarangko iano knae aro uie ra·angna gita man·gen. Ei je mande me·chiksarang, na·songko knanga. Mande me·chiksarang knae ra·bo. Jerang ruri me·sarang loge prem bhalobasa dakenga. Na·song bon·na nanga, na·songni mande bajurangni phone number-koba isongna on·na nanga. Iade badaka dhoronni acharon na·songni. Na·songki jibonoba thik ong·jano, na·songni leski suja ong·jano. Asole ekta kotha donga, iade Banglacha agana nangjok, kuttar les kunodin suja oina. Asolen mone hoi thik aijok. Ekta mande me·chiksarang, ruri me·sarango prem bhalobasa dakna aro bini onno mande me·chiksani, me·chiksa bandobini number-rangkoban, phone number-rangkoban ruri me·sarangna on·etno. Biko ha·etno diki, bini mande me·chiksa bajusa, bagipa bagipa mande me·chiksarang. Indike dakna da i·babo. Iade khub bang·en namjaha, na·song namja, angade namjan aganenga na·songkode, na·song namja tektek. Ine agana na·songni bandobirangkoba ha·etna nangno, na·songni jako rim·e rim·e na·songni bandobirangkoba namgija tarina nangno na·songni. Baba, ruri me·sa khub nangjok na·songna, ros bang·a ruri me·sani inode. Oma, chingni banto bajurang donga, chingaki combine school college-o porija, chingniki ruri me·sa bajurang dongja? Ine agandake chinga isong loge prem bhalobasa dakjok. Badaka obhodro na·song, na·songki ruri namgijako ha·ija, rurirangde je namja, isong loge prem bhalobasa dakna nangno. Mande me·chiksarangni emon aschorjo, aschorjo biroktikor lage angade iarangkon. Osobbo mande me·chiksarang. Rurichara ar mande me·sarangkode mikkorong nikde na·song. Are, teenage somoyo, rup joubon donga somoyo khub bhab. Biyani pore bastobota koto, tarpore na·song tema hare hare tera ino. Onekan ha·engjok. Tarpore onek bhab dehaenga, onek name donga. Jana ase koto name donga, ruri me·sarangko ra·giparangko. Mikkorongko dal·e dal·e mona, mande me·chiksarang na·song, jerang da·o name donga, isongba na·e ra·bo. Name name nibo. Ruri me·sarangko ra·giparang badike suke donga. Koyek din pore pasal latti dia jokhon rong·katetenga, uno ha·enga. Ar da·oki rong·katnaba nanga? Da·ode rong·katnaba nangjanga. Kintu manderangna eto dehani dorkar nai je khub suke donga ruri me·sarangko ra·giparang. Jat chara, kujat. Na·simang ua me·chikni agangipa kattarangko knangna gita man·aha. Ua an·chingni Garo Hills-o songdongenggipa A·chik me·chikrangko jemangan gipin jat rurirangko mikcha ka·saaniko dakengachim. Uamangko mikcha ka·sagenchim ong·ode, mikkangchi janggi tanganio nokdang ba·ku dakani ja·mano nang·ko kal·ake rogen aro nang·ko mande ra·jawa ine ua an·chingna aganatenga. Uni gimin jemangan an·chingni Garo Hills-o A·chik me·chikrang songdongengachim, na·simang mikcha ka·saaniko dakengon skanggipa name dake an·tang chanchichengesa, an·tangni gisiko name basechengesa mikcha ka·saaniko dakbo, aro an·tangni mikkangchi janggi tanganio maidake angara janggi tangna man·gen, aro maidakgipa mandeko anga baseode namgen, na·simangni gisiko chanchichengesa, na·simang mikcha ka·saaniko dakbo. Skatang bingbang ian mande inani gimin na·simang mikcha ka·saaniko dakpajachina ine anga ia video-o na·simangna aganatpaa. Da·alni video-de iasan ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitelbea, re·baenggipa video-o an·ching minggipin video-ko niangskana, sakantikon mitela.